Emil, hvað er friðarháttíð? Hugmyndin er einföld. Við viljum að allir kórar í heiminum syngi sama lag á sama tíma fyrir heimsfrið. Og núna vorum við að hefja, sem sagt, opna friðarháttíðina í Ráðhúsinu Reykjavík og við erum með 220 börn sem að sungu saman í samsöng fjögur lög fyrir heimsfrið. Á sunnudaginn, klukkan 16:30, þá erum við með 500 manns, fullorðinskóra og barnakóra, í opna rýminu í Hörpu og svo slaginu 5 að þá syngja þessir kórar allir, lagið Lof, og á sama tíma eru 1000 eða 2000 manns á allan heim að syngja lagið fyrir heimsfrið.